Aduh, bener-bener dah si Delon kemana tuh bocah ya? Gua udah cariin di rumah si Babe, di rumah si Nya. Udah duitnya kagak balik, orangnya kagak pulang. Pusing banget dah gua kalau begini mah dah caranya. Eh, Teh Yuna, dari mana? Dari rumah si Babe sama si Nya. Emang ngapain nyari rumah si Babe sama Nya? Gua lagi nyari si Delon. Emang ngapain nyari si Delon? Lagi gua udah habis berapa juta sama dia. Duitnya kagak balik, orangnya nggak pulang. Ah, iya. Ya, kalau begitu kan gue yang pusing. Emang iya, iya. Emang nggak pulang-pulang sih dia? Nggak tahu ya kemana ya dia ya? Itu kemana ya? Coba gue tanya, gue cari lagi dah. Oh, iya deh. Permisi ya. Ya. Hati-hati ya. Yuk. Aduh, gue bingung ini. Masalah gue banyak bener. Gue harus kemana? Gue pulang ke rumah Babe, gue pasti abis dimarahin sama Babe. Abis gue pasti sama Babe. Gue juga nggak enak sama si Yuna. Gue udah bohongin dia. Gue udah janji mau bayar utang, tapi gue nggak pernah datang. Aduh, pusing gue sekarang. Yuna, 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 tolongin gue Yun. Yuna, Yun. Astagfirullahaladzim, tadi kayak Bang Delon datang, suaranya kok kayak suara dia ya. Ada apa ya sama Bang Delon? Mudah-mudahan cuma firasat gua aja dah. Astagfirullahaladzim. Aduh, pusing kondangan lagi. Sana sini banyak yang pesta. Sana kondangan, sini kondangan. Aduh, pusing pala babe. Aduh, pusing kondangan lagi. Gurita. Gurita. Korita. Korita. Siapa ya? Tolongin saya. Siapa kamu? Saya Delon, Bo. Tolongin saya. Suara Delon itu. Ada kabar apa ya? Sama Delon. Pindah kamar aja ah. Babe, Mpo, Be, tolongin Delon, Be, tolongin Delon, Be. Tolongin Delon. Po, tolongin Delon, Po. Apa sih si Delon kan? Ngapa nih bocah ya? Ngapa lu Lon? Babe udah nyariin lu, mau ingseng, mau sang mancing, muter-muter keliling. Hah. Mana nih bocah? Lu ngapa Lon? Lu ngapa? Ah, ilah lu nyusahin babe, nyusahin sekolah aja lah. Aduh, lu mah Delon. Apa emang lu? Aduh. Tolongin saya. Enggak, babe nyariin lu. Polu juga nyariin lu, udah capek banget. Tolongin saya, Be. Aduh. Lu ngapa, Lon? Apa lu minta tolong apa? Ah. Oh. Oh. Info lu babe udah capek banget nyariin lu kemana aja, nggak ada. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ya ampun. Apa sih Delon jadi begitu? Delon jadi pocong. Nggak bisa laki lagi. Nggak ilah ilah. Apa ini dia? Ada apaan, wey? Ngapa? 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 Astagfirullahaladzim. Allahu Akbar. Ngapa meriangin? Ngaget-ngagetin gue, betul orang lagi ngantuk ah. Tidur lagi dah. Oh, masih ngantuk juga. Ya ilah lu. Oh, aki-aki orang bisa jam tidur. Risikan bae dari tadi. Orang lagi ngantuk-ngantuk begini juga ah. Diam apa? Dan perisikan mulu. Ah. Ah. Ya, dasar aki-aki. Ah. Biasa makan tuh tidur. Nyalain cinta kamar mandi. Jam berapa sih? Aduh, kencing. Kenapa sih tadi kegeran ini jam berapa nih ya? Orang ngantuk banget lagi. Pok, Ah, apa? Apa sih? Tolongin saya, Pok. Kenapa lu? Ah, ngantuk banget lagi. Tolongin saya. Apa sih? Ini serem banget. Bangun, bangun. Bikin kaget pagi aja. Ngapa kebakaran emang apa? Serem banget, aduh. Kata, kompor meleduk. Bukan, kata itu ada pocong, pocong. Pocong apaan? Pocong, pocong si Delon kayaknya, Uno. Mukanya kayak si Delon. Astagfirullahaladzim. Serem banget. Tadi Babe juga didatengin si Delon. Di mana? Tadinya Babe juga langsung takut, langsung Babe juga lari ke tempat tidur. Eh, tai, ada apa sih ya? Emangnya didatengin juga? Iya, ya udah berasa ke sono tadi. Ya Allah, ada apa ya? Kenapa lo kan ini masih Delon deh? Aduh, pada udah jam 1 ini, jam 1 malam. Iya. Besok pagi aja dah. Kenapa besok pagi? Kita cari, takut ada apa-apa. Udah ya cari besok Delon ya. Udah nanya ke orang pintar kek, kemana kek, ke dukun beranak kek, kemana kek. Iya. Ada dukun, apa kek ada pokoknya cari. Ya, besok Kita Babe juga nyari. Ya, Iya. Siapa tahu ketemu dah mau pakai nyari pakai dukun mah. Ya mudah-mudahan kagak ada apa-apa. Iya. Iya, tadi udah serem banget setannya. Bagaimana ini caranya ya biar si Delon ketemu, dia ada di mana? Apanya kudu ke dukun kali ya? Ya ah kali ke dukun, siapa tahu nyamanya ke dukun mah bisa ketemu si Delon di mana adanya ini. Pokoknya nyari ke dukun dulu dah. Pergi dulu dah kemana kayak yang penting si Delon ketemu. Di mana dia adanya ini bocah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Permisi Mbak. Iya. Lah, ya ilah. Gede-gede amat tuh cincin. Ada apa kamu ke sini? Begini Mbak, saya minta tolong. Tolong liatin adek saya itu yang namanya si Delon. Dia sebenarnya masih ada apa kagak sih? Oh iya. Mbak sudah tahu itu. Udah tahu dari mana? Tadi kamu kan bilang. Oh iya. Namanya Delon ya. Dia nggak pulang-pulang. Nggak pulang-pulang, kemana itu dia merahnya ya? Mbak sudah tahu itu. Tahu gue, tahu dari mana? Kan tadi kamu bilang. Iya, terus bagaimana dia? Ya, tunggu ya. Iya. Tunggu. Itu apaan Bang? Ngebul banget. Ini Mbak mau lihat-lihat dulu ya. Iya, udah lihat dah. Gimana tuh dia adanya bocahnya? Emang aku kasih cepet ini? Biar manjur. Oh iya, biar manjur. Nggak apa-apa kalau biar manjur, Pak. Biar tambah sehat, tambah subur, Pak. Iya. Badan kamu biar tambah lebar. Ya, amin. Ada ini dia, Mas. Mana? Di dunia lain. Nyalain badan tuh. Isi kamu sih cincin. Gelap. Gak kelihatan. Ya jelas lah gak kelihatan orang gue pakai kacamata hitam. Coba buka kacamatanya. Oh, lupa. Iya. Ada. Kelihatan. Kelihatan. Terang beneran. Ya terang lah, katanya udah buka, mata udah buka. Iya. Ini dia lagi jalan-jalan. Jalan-jalan. Lagi bingung. Terus? Nggak tahu bingungnya kenapa ini. Coba tanya. Gelap. Gelap lagi, Be. Kacamata udah buka. Gelap. Ada yang bisa bikin dia terang, bikin mata mbak kelihatan. Apaan tuh? Ini apa namanya bikin begini? Wah, Oh, duit. itu paham. Ya, terus lagi asik. Saya semua mulu, Mbak. Dan tadi ya ilah. Cepetan, Lepek-lepek dari muka. biar nggak disebut-sebut cepetan cuan. Ya, Umi. Buat transport. Nih, tuh, duitnya udah digundel sama karet tuh. 5 juta. Ya, itu 5 juta. Buat nanti jin mbak suruh buat naik pesawat. Nyari itu si Delon. Jin suruh naik pesawat. Oh, kelihatan terang. Udah kelihatan. Udah dikasih cuan buat beli pulsa, buat beli kuota kelihatan di Google Map, udah kelihatan. Terus ini si Delon ada. Mana tuh adanya? Ada aja. Nanti dia juga akan pulang. Bilangin suruh pulang kata. Ya, dia akan pulang. Ya, Ya. Nanti dia akan pulang. Mbak lihat lagi. Panas. Ya. Sekarang kamu pulang dulu dah. Saya pulang dulu nih. Pulang. Udah begitu doang. Udah dah kalau gitu saya permisi ya. Buat juga tadi. Udah beres dah. Oh iya. Udah saya dagang itu. Baik. Terima kasih. Nanti Mbak suruh jin Mbak yang nyari si Delon. Ya, suruh ya. Suruh yang balik lagi. Transportnya sudah dapat, nanti bakal Nah, Ya. Saya mau pamit lah. Mau pulang ini dong ya. Pulang. Pulang. Lu saya pamit ya. Pamit. Ya. Ya, ya. Gede-gede pulang. Saya pulang ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. John hadir. Udah dikasih uang 5 juta buat beli kuota John. Hadir. Ada apa bosku? Kamu Mbak tugaskan cari yang namanya si Delon di dunia kamu. Nanti kalau sudah ketemu, bawa ke sini, suruh menghadap ke Mbak ya. Oke, Bagus. sudah itu doang. Ya, tugas kamu cari yang namanya si Delon. Udah saya minta DP-nya. Aduh, sejak kapan lo pakai matre? Mata duitan lagi. Dah. Sini, Mbak. Nih, Cuma buat besok doang, di kotanya mana? Aduh, ada saya. Kamu mau beli makan apa, Nih. Bang? Nih, Mbak tambahin bonus buat cari si Delon biar cepet. Ini buat transport naik pesawat. Agak ini buat beli skater nanti saya. Udah, Udah, saya jalan dulu, bosku. berangkat sana. Oke. Wih. Yon, hadir. Ah, ada apa, Mbak? Mana yang Mbak tugasin ke lu? Berhasil? Berhasil, Mbak. Mana itu yang namanya si Delon? Saya, Mbah. Oh. Kamu yang namanya Delon? Iya, Mbah. Begini. Kemarin 2 hari apa 3 hari yang lalu ada yang namanya si Nya nyariin yang namanya Delon. Sekarang Delon sudah ketemu. Nanti kamu pulang temuin yang namanya si Nya sama yang namanya si Babe, ya? Baik, Mbah. Baiklah kalau begitu. Sekarang silakan pulang. Berangkat. Baik, Mbah. Ya, Mbah. Kenapa ngelamun bae? Kaget-kagetin aja sih ya. Pagi-pagi ngelamun bae, apa dilamunin? Allah pusing bapak dulu kemana? Mau ke pasar dulu nyari sayuran buat belanjaan. Udah masak belum? Udah masak tinggal makan. Udah, ini mau berangkat dulu ya. Ya udah. Mau makan, udah matang semua, no. Sayur asam apa segala macam udah matang. Nyari dagangan emang? Iya, nyari dagangan. Udah pada nanyain orang. Ya udah. Udah ya. Udah berangkat. Kita tinggal dulu ya. Ya. Udah, assalamualaikum. Salam. Nya, Mbah, nya, Mbah. nya, Ini si Mbah. ini nya. Iya. Udah, ayo duduk. Iya, ini Mbak. Ayo, Emang ayo, ada apaan ini? ayo, sini. Begini. Aduh. Jangan disembur lagi. Semburmu sudah kebanyakan sembur. Enggak. Begini. Ini si Mbah kan? Iya. Mbah datang mau nemuin Nya. Mbah udah cari-cari, udah mungseng, udah ayang-ayangan nyari si Nya. Emang apa nyari-nyariin saya? Itu dia. Ada urusan penting. Udah. Mbah mau mulangin duit. Mulangin duit? Iya. Duit apaan? Duit yang kemarin Nya kasih. Lah emang apa dipulangin? Udah panjang ceritanya. Jadi ceritanya begini. Hah. Batuk mulu. Udah. Ada pertanda apa ini? Seperti ada yang mau datang, mau nantang Mbah ya. Baik kalau begitu. Hai, ini Bang. Siapa kamu? Saya adiknya Nya. Mau apa kamu datang ke sini? Ulangin duit bos saya. Duit apaan? Duit yang udah dikasih sama di situ. Oh nggak bisa. Itu duit bukan di tangan Mbak. Kamu berani sama Mbak? Berani. Mau nantang Mbak? Baik kalau begitu. Sebel deh ih. Tobat Eke, nggak boleh lagi bohongin orang. Tobatin aja. Oh, jadi begitu ceritanya. Makanya Mbah kesini mau ngulangin duit. Udah Mbah lebihin seperempat kali lipat. Lebihnya dikit amat, cuma seperempat udah kayak terigu. Yang penting lebih. Ini duitnya. Nih, terima ya. Oh, ini yang kemarin duit 5 juta ini? Iya. Oh, yaudah deh, nggak terima ya. Terima. Emang pas banget ini mau ke pasar berbelanja. Ya. Oh. Ah, ngapa itu? Aki-aki, si Mbah. Ngapa itu dia? Kayak orang ketakutan. Ah, udah bodo amat lah. Yang penting Nya udah dapat duit. Alhamdulillah ini buat belanja. Emang pas banget lagi ke pasar. Udah, bodo amat.